KSA Thomson Rongpi penja pongsi ningkan kep susi kisu abang phu longsing ing ti arta troksi kep raphuaphan wheelchair kipi pajirdam Mohonsing Tisso Agriculture Board Chairman Karbeng Autonomous Council Social Welfare Department atumapan chingki si wheelchair isi kapi pijapan chingki pilo Mohonsing Tisso a okareng nuang bong tami alangli ratapan kiraping ton tesi kiramtang niphai Inkoira troksi pai chiklo KSA Maipu Thomson Rongpi pan kisu darabang pu ahem an wheelchair alangli ria sang hotum pen thon pidam lo wheelchair thonam det pen puthot sarsing ingti pen Mohonsing Tisso lapen KSA song atumapan churo dunlo lason thak thaksi labang suang bong Karbeng Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang kipi towar PIDF askim contractor tum petang pi pedarjo Rongara atum kacelat sungkrung khangjang lo to pini ladak sudaring terong intihem longsing tihem nilip pokiso paralyzed stroke ingkan kreni nan bagdolo lasi wheelchair non KSA tum tame korte tum tame wang pen homri pen nang thondo alangli itu mohon Tisso sar alangli tame alangli phantani klok ben churorian churolo aprang Exan Committee Chairman Municipal Bolong Chairman lo lepen non kedobom nang kibom Agriculture Board Chairman alangli fantuning ripen dak litum hem nilipo kiso puthak la wheelchair akerap nang pajir lo lasi ini tariging corner cap Agosto 2023 abangso arni nang pale akerap apot KSA korting jir me suri ni aklo ang kardom bajir lo lapen thot nili sarseng ti daktar langso kathar soning ti SBR rong hinmen chuni tung lala akhai CM sarphan ti tame chuning simulam tame PIDF scheme pen adang ni tum la pujen v near gen v le pen serang long pen pung ti rong ni tum atau warsame alangli aprangsi nang pilo sitame kusumanang deng along sen gribel ke waldo lepen ke blok ita tame so kiri kelele do chalang lasi non ali budi tame aso la so tawar khaino do chat lasi non arwe yang lo la kusuman ademolong bangke long lor pon lablo lasi puthot nilihin ban chuneri thi bang kangtung ke lalo CM sarpan tame honorable KCC CM Dr. Tuliram Hang sarpan tame labangso ali puthot eng nabatang pi pe mepen nasi kelong ye phan nang pachon pe me phan bang soli puthot arang li phan me chunung ri par piglo